Taɣaṭ am učamar, barka sexṣer di tebḥirin. Sɣuẓẓeẓ tefkiḍ axeṣṣar, ur d-qqimen uglan-im. A taɣaṭ am učamar, barka ɣeẓẓeẓ di tebḥirin, barka sefsed di tebḥirin. Sɣuẓẓeẓ tefkiḍ axeṣṣar, ur d-qqimen uglan-im. A taɣaṭ am učamar. Kunwi i d-issawalen ɣef 3 n ṣṣbeḥ, kunwi i d-issakayen ɣef 2 n ṣṣbeḥ, d kunwi, allo a Sonia, atan argaz-iw yesderɣel-iyi, allo a Sonia, d acu xedmeɣ? Donc, ma akken ad truḥem ad d-tekksem tuɣmest ar udentist ad txellṣem, akken ma d-tasem ar Sonia ad d-tefk les conseils ad txellṣem. C'est ça. Nekkini akkagi i heddreɣ. Mačči d Ḥmed Aberkan a wen-kkseɣ aserwal-iw dagini i wakken ad d-awiɣ 10 millions n les vues akked les j'aime. D ayagi kan i tḥemmlem kunwi. D aya kan i tḥemmlem. Hein? Je suis la seule i wen-d-iqqaren awit-d idrimen, parce que je suis la seule qui travaille. Wiyaḍ ttasen-d ar dagi wakken ad d-awin yis-wen lweqt. Yiwet ad d-tawi ddexxan, tayeḍ ad d-tawi ccrab, tayeḍ ur ẓriɣ d acu ad d-tawi. Ad ttweqqifen yis-wen dagini, ad ttawin yis-wen 5 dqayeq. Kunwi ad sen-txeddmem les j'aime, ad sen-tettseffiqem, ad sen-tceṭṭḥem, Facebook akked YouTube ad ten-ttxelliṣen. Wehmeɣ acu d-yewwin Ḥmed Aberkan ar dagi. Kunwi i d-issakayen ɣef 2 n ṣṣbeḥ, d kunwi, allo a Sonia, atan argaz-iw yesderɣel-iyi, allo a Sonia, d acu xedmeɣ? Donc, ma akken ad truḥem ad d-tekksem tuɣmest ar udentist ad txellṣem, akken ma d-tasem ar Sonia ad d-tefk les conseils ad txellṣem. C'est ça. Nekkini akkagi i heddreɣ. Mačči d Ḥmed Aberkan a wen-kkseɣ aserwal-iw dagini i wakken ad d-awiɣ 10 millions n les vues akked les j'aime. D ayagi kan i tḥemmlem kunwi. D aya kan i tḥemmlem. Hein? Je suis la seule i wen-d-iqqaren awit-d idrimen, parce que je suis la seule qui travaille. Wiyaḍ ttasen-d ar dagi wakken ad d-awin yis-wen lweqt. Yiwet ad d-tawi ddexxan, tayeḍ ad d-tawi ccrab, tayeḍ ur ẓriɣ d acu ad d-tawi. Ad ttweqqifen yis-wen dagini, ad ttawin yis-wen 5 dqayeq. Kunwi ad sen-txeddmem les j'aime, ad sen-tettseffiqem, ad sen-tceṭṭḥem, Facebook akked YouTube ad ten-ttxelliṣen. Siniɣ tanemmirt, taɣaṭ am učamar. Barka sexṣer di tebḥirin, sɣuẓẓeẓ tefkiḍ axeṣṣar, ur d-qqimen uglan-im, ya taɣaṭ am učamar. La xuya, ara incroyable. Ẓer nekkini acu sen-xedmeɣ i lɣaci. Nekk ur ṭṭalabeɣ ara idrimen, netta teṭṭalab idrimen, nekk ttnadiɣ kan les vues, netta tettnadi idrimen. Anwa i yelhan, d Ḥmed Aberkan yettnadin les vues neɣ d nettat yettnadin idrimen? Ah, wah, nettat yettkellixen lɣaci ad tt-xellṣen bac akken ad tettruḍu deg winat i YouTube, neɣ Ḥmed Aberkan yeḥwaǧen les vues, yettak-asen-d imeslayen. Incroyable. Les vues, c'est gratuit. Bon, maɛlic. Juste kan akka de passage. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa, ay atmaten, ay Iqbayliyen, anda ma tellam. Sincèrement. L'Algérie, l'État algérien, adabu abaṭar, kina, ar tura ur ẓriɣ ara n wansi-ten, ah. Ur ẓriɣ ara d acu-ten. Ma d Aɛraben, ugin ad steɛṛfen belli nous ont colonisés, qqaren Lezzayer taɛna. Ma yella c'est des Algériens, ilaq ad qeblen ad ilin d Imaziɣen, ad qeblen ad ilin d Africains. Ils ont interdit, ils ont fermé les frontières algériennes i yetrasi, les frontières i yetrasi Schneider, i texdem Fransa, fermin-tent, Iɛerbuben-agi tura ilaq ad nẓer d acu-ten. Wigi akka ifermin les frontières, neɣ interdit de voler en traversant l'Algérie. C'est-à-dire, ils ont interdit même de voler en traversant l'Algérie. Ah, bɣiɣ ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa, ay atmaten. Si vraiment, je parle aux Algériens, hein, aux Algériens i iḥemmlen adabu-agi. Si vous êtes des Arabes venus d'ailleurs, si vous êtes des Arabes venus d'ailleurs, s wacu truḥem? Truḥem-d s ileɣman. Anwa wen-yefkan les chars? Anwa wen-yefkan sslaḥ? D Fransa. D Fransa i wen-yefkan sslaḥ, i wen-yefkan les chars. Akka. Bac ad truḥem ad tkulunizim beaucoup plus l'Algérie-agi dɣa. Teẓram akk, truḥem s les chameaux, donc ulac acu d-tewwim. Mi tkecmem s les chars, s temkuḥyal. S temkuḥyal akk i d-truḥ. Xaṭi, mačči moins de 25 ans, a yemma. Tesɛam ass-agi les chars, les Kalach, les avions de chasse. Tesserɣayem amadaɣ, tettarram lɣaci ar leḥbus. Et pourtant, d rrwaḥ i d-truḥem, ah. Ayɣer d rrwaḥ i d-truḥem? Pouvez-vous un jour, un jour, di les télévisions-agi n Zigu i tesɛam, neɣ di les radios n Zigu, ad d-tinim belli vous êtes des Arabes africains? Teqqarem-d vous êtes des Algériens. حنا جزائريين، عربيين، جزائريين، مسلمين. Teẓram akk Algérien-agi, Algérie, le mot Algérie, ansi ad d-iruḥ? Anwa s-isemman Algérie? D Fransa. Normalement, vous n'avez pas le droit ad t-id-tinim. Aha, cqerreɣ-ken, init-d, puisque vous habitez l'Afrique du Nord. Est-ce que Iqbayliyen yella wass deg-sen teslam di tilivizyu-nsen udren-d belli ad k-iniɣ أنا عربي إفريقي، مسلم، neɣ baɛtist, neɣ ɛarabi, neɣ amek i s-ttkemmilen akkenni? Impossible, ar ass-a n wussan i leɛmer i sliɣ i waɛrab algérien yenna-d je suis un Africain, neɣ je vis en Afrique. Et pourtant, l'Algérie, a ddin n Ṛebbi, attan di l'Afrique du Nord. Parce que teẓram belli d lekdeb, en Afrique du Nord, il y a pas d'Arabes. Impossible, am tčekčuka d yiẓẓan. Ur tezmireḍ ara ad teččeḍ čekčuka akked yiẓẓan. Impossible. D lekdeb, ur tezmireḍ ara ad ten-teččeḍ. Ad teččeḍ čekčuka, ad tt-id-tergeḍ d iẓẓan, ahat. Mais ad teččeḍ čekčuka akked yiẓẓan, d lekdeb, ur ẓriɣ ara après ad d-tergeḍ. Yella wass deg teslam depuis 62 ar ass-agi, un Arabe algérien yenna-yak je suis africain. Xaṭi, jamais de la vie. Xaṭer Tafriqt Ugafa, le monde kamel, nutni i yeẓran belli y a pas d'Arabes en Afrique du Nord. Belli d ass i d-usan, usan-d ad ḥekmen, usan-d ad kolonizin. Meɛna tura ils veulent pas accepter belli d tisint i d-usan, belli d nekkni i d-ufan dagi. C'est-à-dire, ma d nekkni i d-ufan, sɛan lemtel-nni-nsen, ad tɛiceḍ d lqewm 40 yum, ad tuɣaleḍ am nutni. Ilaq ad uɣalen am nekkni, ilaq ad ilin seddaw leɛnaya-nneɣ, seddaw iḍarren-nneɣ. D nekkni ara ten-yettawin ar lḥebs, mačči d nutni ara ɣ-yettawin ar lḥebs, parce que nhedder taqbaylit. Neɣ parce que nenna-d belli nekkni d Imaziɣen, neɣ xaṭer bɣan ad ɣ-kksen awal-agi amaziɣ, parce que ẓran c'est un dérivé d'Afrique du Nord. Ẓran belli yusa-d di l'Afrique du Nord. Ma d-iniɣ am Berber neɣ amaziɣ, sin akk amek ara facile. Ma d-iniɣ Berber, c'est Afrique. Ma d-iniɣ amaziɣ, c'est Afrique. Ma d-iniɣ Kabyle, atan iban. Wwten akk amek ara ten-kksen. Aha, cqerreɣ-ken ihi tura, nekkini, je suis un Africain arabe musulman. Est-ce que vous acceptez? Algérien diɣen. Čekčuka, ah. Je suis africain arabe musulman algérien. Ayɣer ur d-teqqarem ara akkagi? Ur tezmirem ara. Je suis kabyle, arabe, algérien. Impossible. Je suis arabe, algérien, musulman, c'est possible. Parce que Algérie-nni déjà, mačči nneɣ, nefka-yawen-tt, d tukci i d-tewwim anda nniḍen. Arabe, mačči nneɣ, nefka-yawen-tt. Musulman, mačči nneɣ, nefka-yawen-tt. Semmit akken i wen-iɛǧeb. Mais nekk ur yi-tettsemmiḍ ara akken nekkini. Je suis un Africain. Donc c'est impossible. C'est impossible ad iliɣ akka tebɣam kunwi. Jamais sliɣ-asen depuis 62 ar ass-agi, jamais sliɣ-asen nnan-d belli on est des Africains ar ass-a n wussan. Ruḥ ad tewwin, ay adrugi, tura ad k-d-sɛeddiɣ la vidéo anda k-id-yergem yiwen, yessefhem-ak-d akk d acu-k. Ah? Aha kan, idder-d yiwwas, ruḥ-d, ini-d, je suis président africain, je suis président arabe africain, neɣ africain arabe en Algérie. Aha, xerrak. Ur tezmireḍ ara, parce que c'est faux. Vous n'avez pas le droit de fermer les frontières. Nekkni, on a le droit de fermer les frontières. Nekkni, on a le droit de fermer les frontières. I kunwi, i Ccam, i Ccam akked l'Arabie Saoudite akked Kuwait, i les Palestiniens, nekkni, on a le droit de fermer les frontières. Nekkni nfermi akk l'Afrique du Nord. Mačči ɣef Lmerruk ara fermiɣ les frontières. Lmerruk, c'est nos enfants. Le Maroc, d Imaziɣen n Lmerruk, c'est nos frères. Un jour, sur votre télévision, dites l'Afrique du Nord. Hedret, cqerreɣ-ken, axi عندكم الصحافة. يا الصحافة تاع الكلاب، يا الكلاب، يا الصحافة الجزائريين، قبايل والعرب. Au moins une fois de votre vie, dites la vérité sur la télévision, dites que vous êtes des Africains. Impossible, impossible, ça marche pas avec votre arabité, ça marche pas avec votre race. Moi, si je peux le dire, je serais fier. Pourquoi ? Parce que je suis pas un arabe. Et je suis pas un musulman. Je ne suis pas obligé de l'être aussi, parce que je suis africain. Xaṭer d tagi d la clé, justement, ay Iqbayliyen, d tagi d la clé, d tagi d tasarut. Soyez fiers d'être africain avant d'être kabyle. Soyez fiers d'être africain avant d'être kabyle. Parce que wigi d arraw n leḥram. D tagi d tasarut i sen-ilaqen. Dites à tout le monde, à tous les étrangers qu'on est africain. Kabyle africain, on est fiers. Amaziɣ africain, oui, ça marche. Am les frites s lpuli, d afelleq, d asdegdeg. Berbère africain, d asdegdeg. Les crevettes akk d le thon. Neɣ saumon. Aqbayli, acawi, c'est un café au lait. Ça marche, ça marche ensemble. Mais latay daxel lqahwa, ça marche pas. Ça marche pas, latay daxel lqahwa. Tanemmirt-nwen, juste kan d asduqqes kan, bac ad d-smektiɣ ddewla n Lezzayer belli ccḍeḥ ɣef yiman-ik, am ass-a ad yuɣal kullec ar umkan-is. Je suis africain, je suis amazigh, je suis berbère, je suis kabyle et je suis fier. Et vive le Maroc, vive le Maroc, vive la Tunisie, vive la Mauritanie, vive le Mali, vive la Libye. C'est mes frères de sang. Ils sont tous africains. Tout ce qui se dit africain, moi je l'aime. U ttɛawanen-d la Kabylie, axaṭer ẓran la Kabylie d ajgu alemmas. D ajgu alemmas n Tefriqt Ugafa. D nettat i yeṭṭfen kullec. D nettat i d ajgu. Ad tessiyam, tesseɣlim-ten akk. Tesseɣlim Icawiyen, tɛerbem-ten, les Touaregs, tɛerbem-ten, tɛerbem akk ddunit. Mais Leqbayel ur tezmirem ara. Ur terwim ara, truḥem-d ad tesserɣem ajgu alemmas, jamais, sserɣet neɣ qqim. Ajgu alemmas ur t-id-tettafem ara anda yella. Ajgu alemmas deg yiles-nneɣ, deg idammen-nneɣ. D acu ara txedmem? Rien du tout. Ay tawiḍ ɣer lḥebs, mi yessiwel tawiḍ ɣer lḥebs. Agzem-it. Xas ay tgezmeḍ, nesɛa la langue des signes. Nesɛa ha-tt-a, nesɛa ha, nesɛa hemma, c'est la langue des signes. Ḥkan, ah. Nesɛa akk wigi. Xas d agugam ad ten-ihḍer. Ha, ha. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.